Belai kheno kutung kutung kothoma kasui phaikha. Bubagra khor Agulini Lake Chomini ST Corporation haba nokni ganaro siniya nukya khoroksani mangkwthwi manmatwi belai kheno tungphlajak. O patimung patikha swrang salo sanja jorao. Patimungni kotor manwi patimo thai thangsogwikha naimathangrok. Fire service bedekni hor bwtharnarok phainai mangkwthwi khosoi postmortemni bagwi GBB sakha mogo ri rohorkha. Patimung rwgwi tabuk belai kheno tungphlajak Lake Chomini amchai. Sa butharkha hai khe ba bahai khe thwipaikha, obono twinai belai kheno tungphlamung achaijak tabuk Bubagra khor Agartala ni Lake Chomini ST Corporation habanok amchai. City কন্ট্রোলতে আমরা কল করছে যে একটা আননোন পারসন এখানে পড়ে রয়েছে অসুস্থ অবস্থা। তো আমরা এদিকে ওনার শ্বাস প্রশ্বাস নাই, এই জন্য আমরা কন্ট্রোল করে আইলাম আর কি। এখন কি করবেন? এখন আমরা স্টেপ নিতেছি, ফায়ার সার্ভিস ইয়ে কল করছি। আপনারা কোথায় থেকে আসছেন? আমরা 112 আইটি ভবন। পুলিশকে জানিয়েছেন? হ্যাঁ, পুলিশকে জানিয়েছি আমরা। এখন কি ব্যবস্থা করবেন? এখন আমরা ফায়ার সার্ভিসকে ফোন করছি, ফায়ার সার্ভিস এসে যেটা করবে হসপিটালে নিয়ে যাবে। Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakkha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi chajaktwi light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring tei diamond ni exhibition bo tongnai. Akshay Tritiya ni bagwi joto lukurokno phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai.